Bay is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. O le ata e malie ai le loto. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve. This is at the core of the public service values, service and respect. It is often said that when you answer the phone with a smile, the caller can hear it. And that is power of a smile. It starts from you and from me as individuals. Together, we can transform the way we serve, the way we think, and the way we work. Make a difference. Serve always with a talofa and a smile. Be the change, talofa with a smile. Ia e fiafia e faatalofa atu, faafeiloai atu ma le laufofoga fiafia i le maimoa mai ma le faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao o lenei aso Lulu. Ia o le aso lona valu lenei o le masina o Iulai 2026. Talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. O lea ua auina tuusao atu a tatou faasalalauga mai lo tatou ofisa autū i lona potu faasalalau a le alaata a le TV9, ia ma le 2AP le siufofoga o Samoa, auā le faamoemoe o le aso lenei e pei ona loloma lea o lo o talitali lo tatou atunuu i le tulaga o le palota muamua o le faiga palota laitiiti a le itumalo o Safata numera 2. Lea ua matou faatasi atu ma sui o le ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia o le Tofa ia Seumanutafa, ia faapea foi ma le Tofa ia Lio, ia auā foi ia le tulaga o le faatalatalanoaina o le tatou faamoemoe i lenei taeao, ia ae le i taliu atu ia tatou faasalalauga, ia e tuusao mai se tatou lipoti mai le fale palota o lo o faatino ai le palota muamua i lenei taeao. Talofa Seumanutafa ma lau Tofa Lio, malo le soifua manuia lenei taeao. Faatalofa atu foi ma le laufofoga fiafia Mauisisii, aemaise foi o le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Ofisa nei. E pei foi ona i ai ia lenei taeao ma le faafofoga ma le maimoa mai a le tatou atunuu. E faatalofa atu ai, avea ai lou leo e avea foi ma fofoga o le Suafa foi ia Lio, pea foi le Afioga i le Komesina o le Komisi o Faiga Palota ma le Pulega. Ia matou te faatalofa atu i le faafofoga ma le maimoa a le tatou atunuu, paaga masani a le tatou alaata ma le tatou alaleo o le siufofoga o Samoa i lenei foi vaega o tatou faasalalauga tuusao e pei ona e saunoa. Lea foi ua e faailo ia le tulaga foi o le tatou faamoemoe, ia ona o le tulaga o lo o faagasolo ai ia le palota muamua mo le itumalo faapalota o Safata numera 2, le pei ona amata i le aso, ia ae faamaea i le aso Faraile o le vaiaso nei. E malo lava foi le tauatai, malo le galulue. Malo faafetai saunoa Seumanutafa. Ia ua avea lava lou fofoga e fai ma fofoga taumoli o le lua vaa seelua ma le Tofa ia Lio, aemaise o le Afioga i le Komesina ma le mamalu o lo outou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia, ae e 52 i latou lea e palota i le aso i le palota muamua Safata 2 a Seumanutafa. Sao lelei lava, o le tulaga tonu lava lena lea ua e taua le numera lena o i latou. O lea foi sa faapea ona i ai le piriota sa faagasolo ai ia galuega i le ofisa ina ua tapena le palota laitiiti lea a Safata 2. Ia sa i ai foi le piriota lena po o le vaiaso sa faapea ona faaagaaga ia e resitala ai pe talosaga i latou ia mo le palota muamua lea la i ai ia le galuega lea e faatino ia i le aso. O lona uiga a matau i ai i le faafofoga mai a le atunuu ma le numera lea, ia o le a palota uma ia lenei 52, ia e vave lava le galuega i le aso e pei ona ona i ai. Ae manatu o le a faalautele e Lio le tulaga lea, aua o le latou vaega tonu lava e nafa ma le tapenaina o le palota ma le faia o le palota. O le susuga foi la ia Alio, sa tapenaga uma nafa ma le tapenaga o vaega ia o fale palota, faafesootai, e oo foi la i le tulaga lea o le palota muamua, o i latou e sa talosaga, ia mo le palota muamua. Malo. Ia, o le a, ou te talitonu, o le a se i toe taliu mai. Oh, okay, manaia. Ia, ona tuu atu lea i le tofa ia Alio mo le faamalamalamaina o vaega ia. A o lea ua sauni mai le susuga ia Dwayne Tupai, mai le fale palota o le palota muamua i o i le EFKS i Vaiee. O le mea lea, a o maua mai a Dwayne, ia o le a taliu atu a tatou faasalalauga. Ia, e faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, ia i lau tofa foi Maui, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Seu, ia aemaise foi Lio, ia o lo o mafuta mai ia i le tatou ofisa i ina i Mulinuu. Pei ona silafia ona maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu i lenei vaega o le aso. O lea ua tuusao atu a tatou faasalalauga ia i nei le fale palota o lo o faatino ai ia le paleto muamua a Safata 2 i nei i Vaiee le EFKS. Pei ona silafia, pei foi ona faailoa atu e le tofa ia Maui, aemaise foi o i latou o lo o mafuta mai le tatou ofisa i nai Mulinuu, e 52 i latou o lo o mafai ona saofaga ia pe mafai ona palota ia i le tatou palota lenei, palota muamua i le aso Lulu lenei, le aso 8, aua le tatou itumalo o Safata 2. Pei ona silafia o le itumalo lenei lea sa seei mai ai ia le afioga ia Tuiapu'a Fuatogi Letoa ia i lalo o le fua le Vaega Faaupufai a le HRPP ia i le faiga palota i le tausaga ua tuanai atu nei. Ia pei ona silafia ua maea ia nisi o fetuunaiga ia e le toe faailoa lea vaega, ia lea ua see mai ia ma agai atu foi i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea la ua toe foi mai ai le itumalo aua le faatinoina o le latou palota laitiiti. Lea la na i ai le piliota lea na taumafai ia le susuga ia Seu ia e taumafai e fofola, ia o lea la na toe faaopoopo ai loa ma toe tatala le lola palota e 184 tagata faaopoopo. Ae i le palota i le tausaga talu ai, ia po o le palota tele i le tausaga e 2025, ia e 1736 i latou sa mafai ona palota, ae ina ua toe tatala le lola palota e 184 tagata faaopoopo. Aofaiga atoa lava ia e mafai ona palota i le itumalo Safata 2 e 1920. Mo le silafia e le tatou atunuu, ia o lea ua faatino ia le galuega a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia aemaise foi ia i latou o lo o faapena ona faatinoina le faamoemoe i le aso. Na o le 52 i latou e mafai ona saofaga pe mafai ona palota, i latou foi e i ai aafiaga tumau o le soifua, ia faapea foi nai tagata matutua. Ia o i latou la na o lo o mafai ona saofaga i le faatinoina o le tatou palota lenei i le aso muamua. Pei ona silafia mo le mamalu o le tatou atunuu, o le tatou faiga palota muamua lenei na tatala i le itula i le 9 i le taeao ae tapunia i le itula e 4. A o le faiga palota laitiiti lea e faatino i le Aso Faraile, ia e tatala i le itula e 8 ae tapunia i le itula e 3 i le aoauli. Mo le silafia o afioaga i totonu o le itumalo lenei o Safata 2, e i ai le afioaga o Nuusuatia, Vaiee, Fusi, Fausaga, Tafitoala ma Mulivai. E toatolu sui tauva o lo o faapena ona saili mai ai se tofi a le itumalo, ia po o se nofoa foi o le itumalo i totonu o le Fono Aoao Faitulafono a le tatou atunuu. E lua sui alii ma le sui tamaitai e toatasi. Lua foi sui tutoatasi ma le toatasi ia o lo o faapena ona tomoe mai ia i lalo o le Vaega Faaupufai. O le susuga ia Leleua Suataga Aso o le sui toatasi o le alii lea, o le susuga ia Toleafoa Losalia Sagalala Niumata o le sui toatasi foi ma o le sui tamaitai lea. Ma le afioga ia Tuia Pu'a Fuatogi Letoa, ia o lo o faapea ona tamoe mai ia i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia pei ona lausilafia le tatou atunuu ma le maimoa mai, ia o lo o faapea lava ona lelei le faagasologa o le tatou faamoemoe i le aso. O lea foi ua i ai ia le Matagaluega o Leoleo ia e fesoasoani foi ia taumafai e lelei ma saogalemu ia le faatinoina o le galuega a le tatou Ofisa o le Faiga Palota aua le palota a le itumalo lenei a Safata 2. Pei foi ona silafia e 57 le aufaigaluega. Ia, o faamaumauga lava ia e pei ona tuuina atu, ia na aumai e le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e aofia ai ia ma le Matagaluega o Leoleo. Ia, aua e maea loa le aso lenei e tapunia i le itula e 4, ia ona tatalo loa lea o isi fale palota pei ona outou laulau ia i nisi o afioaga. Aua o le fale palota muamua lenei o le EFKS i nei i Vaiee. Ia, a o nisi o fale palota i le faiga palota laitiiti i le Aso Faraile, e i ai Nuusuatia o le Metotisi, o Fusi o le Metotisi, o Fausaga o le EFKS, Tafitoala EFKS, ia faapea ma le afioaga o Mulivai ia o le Ekalesia Katoliko. O tatou fale palota lena po o nofoaga lena, ia e faatino ai ia le faiga palota laitiiti a le itumalo lenei o Safata 2. Ia, ae mo le silafia o le tatou atunuu, ia e leai se vaega o gase i le itumalo. O lo o faapea lava ona sologa ia i le lelei, ia aemaise foi o Tulafono ua lausilafia o le tatou atunuu, faiga palota. E leai se vaega foi lele ua savalivali mai se isi ua faailoa mai lana palota, ia aemaise foi Tulafono masani e le mafai ona laeiina ia se ofu foi lea po o se faailoilo o se Vaega Faaupufai, leai se vaega faapena. Ia, o le tulaga o le tau i lenei taeao, ia aemaise foi o lenei aso, ia o lo o faamalumalu, ia na palasi foi timuga, ia ae o lo o faapea lava ona manuia lava le faamoemoe a le tatou itumalo Safata 2 e ala ia i lana uluai palota po o le palota muamua, ia aua foi le sailiga o se sui, ia aua foi ia faiga upufai ia o le Fono Aoao Faitulafono a le tatou atunuu. Pei o se ripoti lea Maui, ia aemaise foi o le atu Sasetolu, ia o lo o mafai ona mafuta mai ia i le tatou ofisa autu ia i nai Mulinuu. Ia, malo faafetai Duane, faafetai tele mo le tatou uluai lipoti matagofie i lenei taeao mai i le nofoaga foi o lo o faatino ai le tatou palota muamua i le afioaga o Vaiee i Safata e pei ona i ai le aso muamua po o le palota muamua a le itumalo o Safata numera 2. Faafetai atu lau Susuga Duane ma le tatou team o lo o i ai i Safata. Se taimi o i luma toe taliu atu ia mo se tatou lipoti faaiu mai le itumalo e tusa o lana faiga filifiliga o le aso muamua lenei po o le pre-polling day, ia lea o lo o feagai ma le tatou itumalo. Faafetai. Ia, o lena ua faafofoga mai mo atu le tatou atunuu ia i le tatou uluai lipoti mai le Susuga Duane mai le afioaga o Vaiee i Safata, lea o lo o faatino ai le palota muamua po o le pre-polling a le itumalo Safata 2 i le aso lenei. Ia, ae lea ua lua faafofoga ma silasila atu foi Seumanutafa ma Lio, ia i le tulaga e pei ona taua e Duane, toafimalie mea uma, leai se mea o gase, ia ae na o nai faatimutimu foi lea, ia e ai o le mea lea e tau o uaga o faamanuiaga. Sao lelei, faafetai mo le ripoti tuusao mai foi tatou vaavaai atu, faafofoga ia lo tatou atunuu foi, ia aemaise o le itumalo le auga i ai le faamoemoe. Ae o lau ia tilotilo foi i ai pei ona aumai le tatou ripoti, ia i le toafilemu ma le toamalie ma i latou tonu le auga i ai le faatinoga o le palota muamua. Galuega tonu lava na lea sa feagai ma Lio. Ma Lio, o lea e 52 le aofai o le au palota i le aso. Ia, manatua foi, ou te le iloa pe na i ai nisi na o atu i le faiga filifiliga ia ua mavae atu, ia ua tusi le ekisi i totonu o le pusa, a o le tulaga e tatau ona fai, o le tusi o le faasao. E ese le tick, ese le ekisi. Ia, lafo atu i lau tofa Lio se e saunoa i le tulaga lena. Faafetai Mau mo le tulaga foi o le tatou lipoti mai i uso o lo o gafa ma le galuega i Safata, Safata 2, ia, i le afioaga foi o Vaiee. A o le tulaga ia, ia, e viia le Alii i lenei taeao. Tele le suiga o le tau i lenei vaitau. Ia ua faapea ka ika na kalagi i le taeao pe o Niu Sila lea ou te moe ai. Ia ae ae alu le o lo ka fale i uta i nuu lea ta te i ai. A o le agaga faafetai, a o le tulaga i le, e i le upu foi lea e masani ona faaaoga e tatou, e leai se laau e leai sona aoga. A a lea ua tatou tilotilo atu nei i le tatou lipoti tuuina sao mai i nuu tua, i Vaiee, ia, e, o le galuega lena na faatino e lenei ofisa. Ia, le Afioga i le Komesina foi, le Pulega aemaise foi le Matagaluega, ia ma le ma galuega ma seu o lo o fai i taimi uma. Ia le tulaga foi o le taumafai lava ina ia mafai ona lelei ia nofoaga foi, ia e afifio atu ai le, ia le itumalo foi. A o le tulaga pei ona saunoa i le tulaga faasao, o le Tulafono lava ia o le faasao. O le palota lea na se i mavae atu nei, e o lagona foi le fiafia ona o le vaai atu e toaitiiti lava nai tagata foi lea sa latou faatinoa le tulaga foi lea le fai o le elekisi. E pei ona tatou faasoa i le tele o taimi, a taimi o tatou aoga, a sau le tagata e avatu aka meaaoga foi lea e sese ia laka ia laka mea laka laka kadi, ia e tago le faiaoga tuu ai le faailoga elekisi. Ae a alu atu e sao lelei lata tali, ia e tago le faiaoga tuu ai le faailoga faasao. O le mea la lena lea e talanoa mai le Tulafono i le taimi nei, o le faailoga faasao. Afai la o maimoa mai le mamalu o le itumalo Safata 2 i le taimi lenei, i le tatou polokalame i le taeao, avatu lava le matou tuualalo, faaaoga le faailoga faasao. Ua uma vaitaimi sa tatou faaaoga ai le elekisi. Ia pei o aso ia ka faalogo ai i aso ia ka laitiiti, e faalogo atu i lau palota mai, matou fai matou ekisi, matou fai matou ekisi. But o le taimi lenei, lea ua taumafai ina ia mafai ona momoli atu, leaga a tatou tilotilo i palota ia e faatino i fafo, e alu atu e sese le faiga o lau faailoga faasao, ia maimau lau palota. A o le taimi lenei, ua tatau ona tatou agai ina ia mafai ona matua tatou agai i le mea lea e talanoa mai le Tulafono, i le tulaga foi lea o le faailoga faasao. Lona uiga, faamolemole le tatou itumalo, o le faailoga faasao. Lea ua outou tilotilo mai i le ata lea i ou tua atu, ia o le faiga lena o le tatou maka foi lele pe a oo i le taimi e te alu atu e fai lau filifiliga, po o ai lava se ua agavaa, ia o ai foi se ua e manatu, ia o le tagata tonu lea mo le itumalo, faamolemole, faailoga faasao lea i ou tua atu. E faatino i le aso o le palota. Ia, atonu foi, ia ma nei foi. Ae a faapea ua sau lau pepa ua elekisi, aumai pea lau pepa. Aumai pea lau pepa e faaaoga, ona o le tulaga pei ona matou fai atu, e taumafai lava e tautatai tatou i le mea lea e talanoa mai ai le Tulafono. O le Tulafono e talanoa mai i le faailoga faasao. Ma le isi mea, a vaai nei tatou ata, o le ata o tatou pepa palota, na e pito i luga le faailoga faasao. O lona uiga, o le faailoga lena lea e manaomia ia fai ai lau faatino ai lau faasao. Ia, pei o le tulaga lena i le taumafai e faasoa atu. Ia, ma le isi lea tulaga i tatou, ia na o le 50 ia le aofaiga o i latou na mafai ona resitala, ina apalai mai foi i le tulaga o tatou pre-poll. Ae pei ona matou fai atu, o avanoa o mea taua. Ia, vaai atu lava ma le loimata i si alo lea na sau nei, lea e, ia, o tagata tonu lava na, lea e manaomia e le ofisa, tagata e i ai ia manaoga tumau o le tino, soifua. Ia, o le tagata foi lea, le matua ua 65 tausaga agai i luga. Ia, afai foi e i ai se isi o lo o tausi i le tagata lea, ia, o tagata uma ia e mafai ona agavaa i le tulaga lea o le tatou palota i le aso lenei. Ia faatasi ai ma le tagata e malaga taeao, e le aulia le tatou palota i le Aso Faraile, o i latou uma na lea sa agavaa, e mafai ona agai e faatino le latou apalai i lalo o le tatou palota muamua lea. Ia, e pei ou te talitonu foi, e laitiiti le numera lea. E laitiiti le numera lea i latou ua apalai mai i le tatou palota mo lenei vaiaso. Ia, ae mo le agai i luma, na ona o matou toe tuualalo atu. O faiga uma ia lea e taumafai le Afioga i le Komesina, ia le Pulega foi aemaise le Matagaluega a le Ofisa o Komisi o Faiga Palota, ina ia faafaigofie le mamalu o le atunuu, so o se itumalo lava. E le faapea na se tasi se itumalo, so o se itumalo lava, na ona o matou toe tuualalo atu. Manaomia la foi le tatou galulue faatasi, aua a na leai outou, ia e leai foi se Palemene, e leai foi e e fai ma sui, e fai o latou leo i totonu o le tatou Palemene. O lau soso atu lena i lenei vaega o le aso. Malo, malo sa saunoa Lio. Ia, ese le taua o le vaega lea na saunoa i ai Lio, le taumafai lea mo le faamalamalamaina o le tulaga o le faatinoina o le palota. Mo lo tatou itumalo i Safata 2, ia o lea o lo o maimoa ma faafofoga mai, ia o le faamalosi lena o le tatou polokalame i lenei taeao. Tautuana ma oe o le avanoa o le mea pito sili ona taua, o lou sao foi lea i le filifilia o lo outou sui i upufai o Malo po o totonu o le Palemene o Samoa, aua e le toe i ai nisi faiga palota e mafai ai ona e palota faapea a misi nei na mafai lea ona e sau i le ofisa palota faapea, ia sau la e fai i i lau ekisi leaga ua uma le aso. Leai, e tasi lava le avanoa, tasi lava le avanoa pei ona taumafai foi sui o le o le ofisa o le komisi e tau faamalamalama atu i le tatou atunuu. Ae manatua, ia afai o e faafofoga mai ona ala e agai e ave le loomatua ma le toeaina e fai le palota, ia po o ai foi o gasegase o si outou aiga. Tautuana, o le faasao, o le faasao e tatau ona faatino i le faiga o le tatou filifiliga, pe sao lea a Seu? Sao lelei lava, o le manatu lava lena foi lele laualuga lava foi i le taimi lenei o le faatinoga o le palota, o le faasao, pei ona auiliili foi e Lio ia le tulaga ua i ai le Tulafono i le taimi lenei, ma le faanaunauga ia aoga lau palota. E leai lava ma se aoga na e resitala ai, ae oo ifo i lou sau e fai lau filifiliga ae sau e le malamalama i le faiga o le palota. O le faigofie vaai le faasao e le tele ni tavio, na o le tau i lalo, tick i luga, uma. Ae a maimau lau palota le le faaaogaina ona ua e le faaaogaina le faailoga lea o le faasao, ia ua leai sou sao, pei ona e taua foi, ua leai sou sao i le filifiliga ia o se tofi o le itumalo. E le gata mo le itumalo o lo o auga i ai le vaiaso lenei, ia ae mo le faafofoga lava o le tatou atunuu. Se o se taimi e fai ai se palota, pe tatou te oo foi i le tapenaga o le palota aoao i le isi, le isi foi tausaga o lo o loma ai e fai ai le palota tele o le tatou atunuu. Ae ia manatua i taimi uma, o le faasao ia le vaega e taua. Ia a fua foi la i le numera lea ma le siitaga lea sa i ai le tatalaga o le lola maua ai le 184 o tagata na faaopoopo, lea ua 1920. Ae omai i latou e palota muamua na o le 52, e le o kaikaiga afa lenei numera foi lele le siitaga lea ua i ai ia le lola a le itumalo mo le palota laitiiti lenei, ma i latou foi lele sa talosaga e fia palota i le palota muamua. O lona uiga, afai la na o le 52, o le isi numera tele lea totoe, tatau lava ona palota uma i le Aso Faraile. Le Aso Faraile, ina ia lagona lo outou leo, a o le agaga, o le avanoa. Le avanoa le mea e sili ona taua. Ia, e foi lele e mafai ai ona e agai ifo e faatino ia lau palota. Ia, mo se sui, pei foi ona faamanino mai ia e le tatou sui foi o lo o i tua i Safata. Ia, o faamaumauga na lea sa tuuina mai. E toatolu sui ia e fai ai le filifiliga a le itumalo i le palota laitiiti lea ua toe amata, lea e amata nei, ia ma le aso Faraile. Ia, e pei lava foi la ona i ai lona uiga, afai o faafofoga mai ia le itumalo, tatau ona e lifo e fai lau palota i le Aso Faraile. Leaga lea na o le 52 lea na resitala pe sa talosaga e fia palota i le palota muamua. Ia faafetai lea na maua mai i le tatou ata, i le tatou ripoti. Ia i latou tonu lava ia lea e auga i ai ia le aso lenei, pei ona i latou e i ai manaoga tumau o le soifua, o i latou o lea e tausia i latou ia, ia ma tama ma tina matutua ma i latou na, pei ona faamalamalama atu foi. Ae o le faanaunauga lava ia, ina ia aoga lou, aoga lou palota, aoga lau palota. Ia pei ona ou taua, pe te resitala foi, ae e sau faasese le faiga o lau palota, ia ua faitauina lau palota o le palota e le faaaogaina. Ae suesue atu le mea lea na le faaaogaina, ua e alu atu faaaoga le ekisi, pe te alu atu o le a se isi faiga foi lele e fai. Tasi lava le vaega lea e faitauina ai le palota e aoga ma faitau ai i le faitauga o le tatou palota, o le faaaoga o le faailoga lea faasao. Malo, malo saunoa a Seu. Ia, malie foi le saunoaga a Lio i le faamalamalamaina o vaega taitasi ia. Aua e moni lava pe faamalamalama faafia, ia e i ai lava le tatou atunuu foi lea ia latou e pei e noa ia latou le tulaga lea, ae taua. A o tulaga e sili ona taua, o le faataitaiga sili lava o le toe tatalaina o le tatou lola ia na resitala ai ia le mamalu o le atunuu le tufaina o le tai 150 a. Manatua la, o i ina la lea na taatia mai le ata o le toatele o latou o la e sa nofonofo e le i resitala. Peitai ina ua fai atu loa o lea o le a tufa atu le seleni, vave loa ona omai tumutumu i lo outou ofisa. Pei foi la o le faiga palota lea a Safata numera 2, a, lea pei ona e saunoa a Seu, ia ma Lio foi. Lea na toe tatala le lola ae na o le 100+ i latou na omai resitala. A, lea foi la na tatala atu le resitala o le palota i le aso, peitai na o le 52 i latou e le i taitai ona gafatia se numera foi lea e tatau ona maua mo i latou e palota i le aso lenei. O lona uiga la, O le toe faamanatu lea i le tatou atunuu ma le tatou itumalo, o le Aso Faraile, ia o le avanoa mulimuli lea e fai ai lau faasao. Ua outou silasila mai e pei ona saunoa atu Lio, le pito i tua o matou i le tatou background, ia, lea e tuu atu ai le pepa lena, ia o le faiga tonu lava lena o le tatou faasao e fai ai le tatou palota, a Lio? Ia, e pei ona fai atu, o le tele lava o le tulaga foi o le faatinoga o tatou galuega, e lea lava matou te taumafai e momoli atu ia ma faafaigofie atu foi le gagana matou te tau tatala atu ai, ina ia mafai ona ofigofie foi i mafaufau ia ma lagona foi o le tatou atunuu. E le faapea na o se tasi le itumalo o lea matou te agai i ai, i itumalo, e 51 itumalo, ia e fai si tele. Ae pei o le agaga lena, ia le isi vaega taua o le faatauaina e o tatou tagata, e le gata o le agai i luma, ia, ae mo le taimi lenei. Ia, mataulia foi mau a tatou toaga e pisapisa ma tatou pisapisa pea. Leaga la fai mai le upu o le tele lava o taimi e taulogologo ai e tupu ai le faatuatua o tatou tagata. Ia, afai foi tatou te pepeso tatou tagata kerisiano, e pei e faapena se agaga le Afioga i le Komesina, ia le Pulega foi ma lenei Ofisa, e tau molimoli faapena ia le agaga o le faiga palota. E matou te avatu se upu malu leaga fai mai o le tali filemu e liliu ese ai le ita. Ae po o a foi ni faitioga ma ni a ni a, o lea e matou taumafai, e matou te sosolo ai alafua e ala i le Tulafono o lo o talanoa mai le Tulafono i le faatinoga foi o galuega. E oo foi ia le vaaiga o tatou fale ia e agai ai ma faaaoga e le Ofisa i Ekalesia. Ia e matou te e fai asiasiga a le Ofisa, e asiasi lelei ia le tulaga o i ai le fale, po o talafeagai pe leai. Ia o galuega uma na e faatino muamua ae le i agai ma faatino le tatou faiga palota. Pei o le agaga foi lena, ia e momoli foi le agaga faafetai i Ekalesia foi o lo o mafai ona ofoina mai lo latou sao, ia e fai ma sao o le itumalo e ala i le faatino o galuega a le Ofisa. Ia e pei o le agaga lena le Afioga i le Komesina, e le gata ina ia mafai ona silafia e le mamalu o le itumalo o Safata 2, ia ae mo tagata uma si o tatou atunuu ua avea, ua taua o tagata palota i le tulaga lea i le faatinoina o lau aiatatau, leaga pei ona tatou faasoa le tele o aso. Ia, o le fai mai lava tagata o lana aiatatau, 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 ae uma ifo, e le toatele nisi e palota. Ia, ae leai foi se naunauga a le Afioga i le Komesina ma i matou nei e faasala se isi. E pau lava le mea lea matou, ina ia mafai ona malamalama o tatou tagata. O lou sau e te palota, e tele lona taua. E fai mai, you have value. O le uiga e le o taua la i o tatou tagata, ona ia e i ai lona taua. Leaga na aumai lava tatou e le Atua i le amataga, leaga o oe na fai i lona faatusa. Sometimes e faapena le tatou mafaufau, e le o taua la i o tatou tagata, o la e i ai le value o le tagata palota. Le isi o le pei o le upu taua lena ia malamalama ai o tatou tagata. E i ai lou taua. Pe gata oe i le faasao lea tatou te tua i, pe na o le faasao. Ae a oo i le taimi e momoli ai, ia, lea tatou te tatou te faalogologo uma i le taimi e saunoa ai foi sui usufono. Ia mo lou itumalo, fai le faalupega tele, tele lava. A la e toatele le i A la e toatele le i palota. A na leai la le 150, e le agai mai e resitala. Aua foi ne i moa tatou i le mea foi lena na tou iloa o le a faasala outou na tou agai mai lea. Aua foi le tou iloa o le a tofa le 150, na uma foi loa, uma foi. Aua tou te fiafia puupuu i se mea. Leaga tatou te iloa po o le a le aoga. A sau nei la fai mai o le matou lola, o tagata ia e lesitala i le lola, tagata uma na e ola i le ola e faavavau. O le uiga la e toatele tagata e le ola i le ola e faavavau. Fea koe pe a faapea o le mea o lo o alaga ai le au kerisiano i lenei taimi. E pei e tau momoli faapena se feau a le Afioga i le Komesina, le tulaga foi le faatinoga foi o matou galuega. Ia, o tele foi o galuega ia e faatino, e alu ai i le sosolo i luga o le Tulafono. E leai se isi mea o matou, o lea matou te sosolo i luga o le Tulafono. Ia, ae tatou tilotilo foi i iuga o faamasinoga ia e tulai mai i le taimi lenei, e le o alu ese lava ma le Tulafono. E sau lava, molia ai ma ai le tulaga foi o le faatinoga, ona ua soli foi le tatou Tulafono. O le mea foi la lea, e avatu lava foi ma le matou tuualalo i le mamalu foi o le tatou itumalo o Safata 2, ia, filifili ma le Alii. A o ai foi na ua e finagalo e avea ma tofi, e leai lava le ofisa, pau lava le mea, ia tatou agai, o outou uma ia, 1920, a, ke ofo au pe a, afai e palota uma le vaega lea, faatu lea Safata 2 le lipoti. Sao lelei. Palota uma. Aua o le tele o tatou faiga palota, ia oo i faiga palota tetele, e le au lava tatou. E le atoa. Ioe, o luga o lau tala, ko le lava savalivali i vaifale o aiga, avatu le tusi. Molemole fai sua o oe ua faasala i lou le palota. Ia, avatu le tusi o oe ua faasala i lou le lesitala. Ia, o le agaga, e le o naunau lava matou matou te taumafai e faasala outou. Ia, ae ona o Tulafono o lea e limataitaiina ai foi galuega foi a lenei Ofisa, ia aemaise foi le tatou atunuu. O le taua o le vaega lea Maui se i ou faasoasoani atu i leaga e ia faafetai o lea foi ua faataga mai ona faailoa le paketi lea e faatino ai le galuega a le itumalo lenei. I le paketi lea na pasia mai e le e le Kapeneta ina ua ave foi le talosaga a le Komesina ma le ma le Ofisa e $127,334 ma le 20 sene. Tele o lenei tupe. Ioe. Ua tele o lenei tupe. Ona o le toe o fua e fai nei mea o palota laiti. E o le uiga o le faamatalaga. A o faafofoga mai foi la le itumalo o Safata pei ona taumafai atu, faaaoga le avanoa. Vaai lenei tupe tele sa tatau ona sefe e fai se atinae lelei a le tatou atunuu, a o lea ua toe alu e fai le tou palota laitiiti. Ae a tou le palota, oka oka. Ua maumau lenei tupe tele. Ae o le uiga o le tala, faaaoga le avanoa. Afai lea ua e le lesitala e te palota nei, Aso Faraile, agai ifo e faaaoga le avanoa, leaga e le si tamai tupe lea alu i le tou palota laitiiti lea e fai. O le faamalosi lea e avatu, ina ia mafai ai ona lagona i finagalo o le itumalo, e le o se taua se keke puaa lea e fai ai tatou palota nei. E tele lenei tupe ma le faanaunauga, a na sefe pe faasaoina, fai ai ni atinae tetele a le tatou Malo, pe fesoasoani le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ua manaia lava. Ia, a o le fesoasoani atu lea i le itumalo, faataua le avanoa. Lea e totoe le Aso Faraile, o le aso mulimuli lena o le palota laitiiti a le itumalo, o ane e faaaoga le avanoa lea e resitala ai, filifili ai se tou sui ina ia lagona le leo o Safata 2 ia, i le fono a le Palemene. Ia, i taimi uma lava e usu ai ia le fono a le Palemene, faataua le avanoa, faataua lenei tupe tele ua faaalu ona o le palota laitiiti a le tou itumalo, ia ma so o se itumalo lava foi lele o tapena ni palota laiti, e le ni tamai tupe e alu i mea nei. A ia faataua le tou sao, o taualolofa i nei tupe a le atunuu faaalu i palota laiti, omai la e palota, omai e filifili le sui e agavaa mo le itumalo. Ia pei o si au fesoasoani atu lea i le vaega lea. Ma le isi lava vaega Maui, a o i ai i le vala lea, o sui tauva, lea tatou te iloa lava i iuga o faamasinoga foi lele, o tagi i le faamasinoga ona o faiga palota. Aso lava nei nei, taeao, Aso Faraile, aua lava ne i e toe alu le sui tauva e fai lava se isi faiga e ono aafia ai lau taumafaiga. Lea ua uma, lea ua uma le piriota lea sa avatu e fai ai faalauiloa. Ua lava lena faalauiloa i le 2 vaiaso lea ua mavae atu. Ae mo nei, po nanei, taeao, le Aso Faraile, aua o lea e faalogo i isi molimau foi nai, na oo i le aso na fai ai le palota, na tupu ai le soliga o le Tulafono, alofa mai. Sui e toatolu ia e tauva mo le nofoa o Safata 2, aua ne i outou toe fai se isi gaioiga e maimau ai le, maimau ai lau taumafai. Pei o si au fesoasoani atu lea e toe faamanatu atu ia i sui tauva, ia aemaise foi o le au palota, tagata ia e fai le filifiliga. Malo, malo faafetai saunoa. O e tolu tatou sui tauva ia o lo o tauva mo le faiga filifiliga a Safata 2. O Toleafoa Losalia Sagalala Niumata o le sui tutoatasi o le sui tamaitai. Ia ma Leleua Suataga Aso o le sui tutoatasi foi. Ia ma Tuiā Pu'a Fuatogi Letoa o le sui lea o lo o tamoe i lalo o le faamalu a le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Sui na e toatolu o Safata 2. Ia, o le tulaga foi nale Lio ma Seumanutafa, o lea e pei e le o mafai lava ona mautinoa e lo tatou atunuu. O le mea foi lele, o lau palota e lilo. Aua e i ai lava le tulaga foi lele fai mai se leaga o se leaga o le tuafafine o si ou tama ia ai ma Lafai, ia ma Sosefina ma ai le tamoe. So ou alu ke paloka i leaga au le paloka e iloa uma e le matou aiga ou te le i paloka. E mafai ona lua toe faamanino le tulaga lea. E uma faalautele atu e Lio, o lea la ua amata atu le tali o le fesili. Se o le tau faafefe ia le tauga o le mea lena. Aemaise i latou lea fesoasoani foi lele i le sui, sui lea e tauva. La e nofo ma faafefefe fua le tatou mavae. E iloa lelei lava e te le i paloka i le toeaina, aua o lea matou te iloa lelei lava, O le pepelo ia o ngā tala. O le nofo ma faavefe nei tagata, na o ai lea ma tagata ma le mafaufau lea, vaai ane le faafofoga le atunuu. La ua iloa. Fai mai iloa lelei ia faiga. Mai la ua iloa. Ma ka fai o inga faamatala e lio, e malamalama loa lea, e faalilolilo le palota, lio se e faalautele le tatali. Ia, faafetai. O le tulaga foi lea i le faatinoga o lau palota. Ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou itumalo, e leai lava se isi na te silafiaina o la e faatino lau palota. Ia, le tulaga lea, o a outou silasila i lau pepa palota i le taimi e te agai atu ai, leaga gau mai totonu tatou numera foi ia. O tatou e palota i le numera, tatou te le palota i lou igoa. Afai lava la e 100 pe 200 tagata ia, ia ua tele o fale palota o le laitiiti lava o le 300. E le mafai e, e, ma, e oo ia matou nei e faatinoa le palota. Matou te le iloa le tagata. Ia aua o le mea e alu atu loa le tagata fai, ia a maea ona faatino lau, lau palota, naunau lau pepa palota, ona tuu lea i totonu o le tatou pusa. Ma kolia la, pau o le mea matou le faatino i le aso o le taimi lea a o lumanai le faiga palota, o le gaugau o numera na, o i faasitika, ia au aga, leaga foi o le tatou palota e faalilolilo. E le mafai ona iloa e pai ma la fai le tagata le te palota ai. Se i vagana, ua e fai, o ago palota ia. O ago palota ai. Ua ua e akagofua oe ka, pa. Nga ua na o le Atua, ua ua o e ova ia galuega le ofisa, na o le Atua na te silafia, ia le afioga i le Komesina ma lana pulega. E aemaise matou i faatinoa galuega, leaga pei ona ou fai atu. O le aoga lena, o le faalilolilo o lau palota. E le aia mai fua le isi tagata i tulaga o le faatinoga o le o lau palota. Ia, mo le silafia e, e leai lava ma se isi e iloaina o la e faatino lau palota ia ai. E tulaga lena e pei ona silafia o tatou e palota i le numera. Malo, malo saunoa Lio. Ia, manatu se i toe taliu atu, o lea ua tapena mai foi ia le susuga ia Duane. Ia, mo le isi a tatou lipoti mai fale palota o lo o faatino ai ia le palota muamua a le itumalo o Safata 2 i le aso. Talofa Duane. Talofa lava ia i lenei vaega foi o le taeao, ia aemaise foi ia o lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 12. Ia ae pei ona silafia ia aemaise foi ona e maimoa mai ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia o lea lava e faagasolo mai lava nei o tatou tinā, o tamā ma matua, ia aemaise foi i latou foi ia o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua, ia e faatinoina a latou palota. E pei foi ona faafofoga le tatou atunuu ia i folasaga foi mai sui o le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, e 52 i latou lea ua faapena ona saofaga ia pe mafai foi ona palota i le tatou palota muamua lenei po o le pre-polling day a le itumalo o Safata 2. Ia, e le o i ai lava se vaega foi lea e ono soli ai le Tulafono a nisi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi ia o lo o sologa lelei mea uma. Ia aemaise ai o le lagolagosua a le tatou Matagaluega o Leoleo, ia ma le fesoasoani foi ia i le taumafai e tuuitiitia se vaega e solia ai le Tulafono. Mo le silafia o le tatou atunuu, e leai se sui tauva o lo o faapena ona vaaia i le tatou nofoaga nei. Ia aemaise ai foi ia o i latou o lo o i ai ia se vaega foi lea e ono solia ai le Tulafono. Uiga o le faamatalaga o lo o faapea ona lau mai ni taumafataga, aua o nisi na o vaega e ono aafia ai foi ia i le Tulafono o tatou faiga palota pei ona lausilafia e le tatou atunuu. Ia aua i le faafofoga atu foi ia i le folasaga ia a le fetalaiga ia Lio, ia aemaise foi o le susuga ia Seu, ia o vaega uma na e ono aafia i le Tulafono o Faiga Palota i le aso lenei, i le aso Faraile, ia aemaise ai foi ia o taualumaga uma o le tatou faiga palota le itumalo lenei ia a Safata 2. Manatua o le faiga palota laitiiti, ia aemaise ai foi ia o nisi o vaega. O vaega nei e ao ona silafia e le tatou atunuu, o fale palota faasavali mo Upolu, ia o le tatou falemai i nai Motootua, ia o le tatou vaega foi lea o le faamamatoto, ia aemaise foi o le nofoaga ia i Mapuifagalele. O le fale palota faapitoa mo Apia nei po o Tumua nei, ia o le potu fono pito i lalo ia a le tatou maota lea o le Tate po o le Tuiatua Tupua Tamasese Efi. O le fale palota faapitoa mo le motu tele i Salafai, ia o le fale Samoa le Ofisa o Tinā ma Tamaitai i ina i le afioaga o Salelologa. Ia o le fale palota muamua lava ia pei ona lausilafia le tatou atunuu, ia o i nei i le EFKS i nei Vaiee. Ia, momoli foi le faafetai ma le faamalo i le susu ai foi le susuga i le faafeagaiga, ia, aemaise foi o alii ma faipule, ia, o le tatou afioaga lenei o Vaiee, ia, o lo o faapena foi ona malu ai le faatinoina o le tatou galuega. Ia, ae le gata i lea, ia, o le faagasologa o le faamoemoe, ia, o le palota laitiiti a le itumalo lenei o Safata 2, aua lava, ia, se sui o le tatou itumalo e faapena ona fofogaina nisi o vaega e atinae ai ia le tatou itumalo, ia ma se vaega foi e leleia ai ia i tatou uma lava o lo o faapena ona alaala ma papaaao ia i itumalo lenei o Safata 2, aua e ono afioaga ia o lo o i totonu o le itumalo lenei o Safata 2, amata mai lava i nai Nuusuatia, Vaiee, Fusi, Fausaga, Tafitoala, ia ma Mulivai. E le o tatala ia fale palota ia o lo o faapena ona faagasolo, o le tasi fale palota lea e faatino ai le galuega i le aso lenei. Ia o nisi o fale palota pei ona silafia e le tatou atunuu, ia o Nuusuatia o i ina o le Ekalesia Metotisi, ia o Vaiee foi o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa po o le EFKS, o le afioaga i Fusi o le Ekalesia Metotisi, Fausaga o le EFKS, Tafitoala o le EFKS, ia ma le tatou fale palota mulimuli o le afioaga i Mulivai, ia o le Ekalesia Katoliko. Ia o nisi na o vaega e ao ona malamalama ai le tatou atunuu, ia ae o lo o faapena lava ona gasolosolo mai le tatou atunuu. Talitonu e le i atoa mai le 52, ia aua e 52 i latou le mafai ona palota i le aso lenei. E le mafai la ona faaopoopo atu lena numera ona ua i ai faamaumauga pei ona silafia, ia ma faapena foi ona talosaga i latou e fia palota i le palota muamua lenei. Pe afai e le maua le avanoa, ia e palota ai ia i le aso o le faiga palota laitiiti o le aso Faraile lea. Ia aua o nisi na o vaega e ao ona malamalama i ai lo tatou atunuu, ia ae o lo o faagasolo mai pea ia le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava i itumalo lenei o Safata 2. Ia aua foi le faatinoina ia o le latou faiga palota, ia saili ai foi se sui, ia aua foi ia faiga upufai ia a le tatou atunuu i le Fono Aoao Faitulafono a le tatou atunuu. Ia pei o se vaega lenei e ao ona silafia e le tatou atunuu maui, ia a i ai nisi vaega e fia malamalama ai, ia o lo o mafai lava ona tali atu, ia aua o lo o tuusao atu a tatou faasalalauga ia mai nei i le tatou fale palota lenei EFKS i nei Vaiee. Mo le silafia, e 50 mita lea e faatino atu ai le tatou galuega. Ia aua foi Tulafono e ao ona malamalama ai lo tatou atunuu, ia ma le faafofoga ma le maimoa mai, ia aua foi le faatinoina o le tatou faamoemoe. Malo faafetai saunoa Duane, faafetai foi mo le usitaia o tatou Tulafono o le tatou faiga palota i lau 50 mita lena o lo o e tutu ai. Talosia e te le o solia le Tulafono, ae faafetai mo le tatou lipoti mai le tatou fale palota a le EFKS i Vaiee. Ia, o lena ua maimoa atu le tatou atunuu ia i tatou lipoti e pei ona tuuina mai e le tatou sui faasalalau mai le EFKS i Vaiee o lo o faatino ai le palota muamua a le tatou itumalo o Safata numera 2, le susuga ia Duane Tupai ma le tatou vaega o lo o auai atu ia mo le tuuina sao mai o tatou lipoti i lenei aso, ia aua le faamoemoe o le itumalo o Safata. Ae Lio ma Seu, o lea ou te vaai atu ua lua soisoi, ia ona o lea ua, ou te iloa e leai se mea o toe toe lilo ia Duane la ua na silafia uma ia Tulafono ma tulaga faapena, o le laei e tatau ona laei, o le sa na avatu se mea tausami i o, ia ma isi tulaga uma faapena, ia ma le mamao la lea e faataga ai le tatou au faasalalau ona na mamao ese ma le fale palota a. Sao lelei lava. Ia manatua foi o aso la sa 100 mita le va foi lele le mamao. A lea ua 50. Lea ua tuutuu mai tesi i totonu faa 50 mita a. Ia faafetai o lo o usitaia foi e Duane ma le auiso foi o lo o i le la itu o le motu ia tulaga ia. Ia a le manaia le tilotilo atu a. E 50 mita lea o lo o tu mai ai ia Duane ma aumai le ripoti. A te vaai atu i ata, ia lea manino la te tilotilo atu i ata i le faatinoga o le galuega. Ia la foi e i ai i tua i le fale palota lea ia le afioga i le Komesina Lagolago. Ia o ia tonu lava lea e faauluulu i ai le vaega lea a Lio, le susuga ia Patea Wilisio. Ia ona ia lena lea e avea le aufaigaluega lea a le ofisa o lo o i ai i le nofoaga i le taimi lenei, ia e pei ona maimoa atu i ai le tatou atunuu. Ae a tatou vaai foi la, e le o tuuaunoa foi le Matagaluega o Leoleo. E 19 le aofaiga o leoleo lea e galulue i le palota laitiiti lenei. Ia, e pei ona i ai. Lea la e amata foi i le aso le galuega a Malo o le Malo, pei ona i ai lea foi i ai ia le alii leoleo lea o lo o malaga ma Patea ma le team lea o lo o i ai i tua, ona o le tulaga lava lea e le gata o le malupuipuia, o le saogalemu, o le faatinoga o le palota. Lea foi la ua tatou iloa i i, ua matuai aoga lava ia aoaoga a Lio ma le latou vaega lea e fai ia i latou uma lava ia e galulue, EO, AEO, AEOIT, PC, malu o le Malo. Fua la i le tulaga lea, aua o le isi mea lea sa feteenai ai lava ia le au faasalalau ma leoleo, o le mamao lea, o le mamao lea sa mafua ai ona i ai. Lea ua malamalama lelei foi la ia alii ma tamaitai malu o le Malo i aoaoga ia fai pea, fai pea ma faamanatu i ai. Ia o le isi lava lea vaega taua i outou faatagaina le au faasalalau, so o se tagata faasalalau lava, so o se alaleo, so o se alaata, nusipepa, e omai e fia fai se latou lipoti. Lea lava la ua tatou vaai atu, ua usitaia foi ma malamalama ai leoleo i le faatinoga o le latou galuega, e le gata o le puipuiga o le saogalemu, mataitu le faatinoga o le palota, ia, a o le va ma le au faasalalau ma le au tusitala e pei ona i ai. Malo faafetai. O le tulaga foi lena le, lea ua, aemaise la o le aso o le palota laitiiti, aua o le tasi lea mea na ta maitauina i le aso o le tatou palota tele lea na se i mavae atu nei, o fale palota, a, ia, fai mai, leai, leai, gaogao ia o le fale palota lea a tatou lea i i, a la ua o uma i le isi nuu palota ai. E i ai la le iuleo lea ou te faalogoina ai, fai mai, la e alu e gaga i o lana paloka leaga e le i paloka ia ai, a. Ituaiga tulaga faapena, se mafai ona lua, aua e moni lava e tatou te talie i ai, a o mea o la e tutupu. E mafai ona lua faamanino lea tulaga. Uli toe, la toe foi ala lau tala foi lele i ka ke komiti, a, aua o isi ngā lakou tala, a, e le fai mai, ke fiu ke alu solo i fale paloka, e iloa lelei lava ka ka paloka i ai, a, i ao foi la, la ua o ka ka i o i ngā fale paloka, a, ala fai mai, la ua o langa paloka e, se o pepelo kala ngā, a, na pau ngā lau kala fai, au o ke kalipongu foi ai, e pepelo tala na, ai, la faalautele e le susuga alii o ia le taua o vaega ia, i fale palota le olo i ai i itumalo. I nuu o le itumalo. Ou te talitonu e a foi nei, o le mea foi lena lea na e silasila, a tatou, a tou silasila nei i luga o le tatou faasalalauga, tofu lava le nuu ma le fale palota, ia o le mafuaaga tonu lava lena. E ese foi le manaia, tai pei la o i le faataitaiga o Vaimauga 3, a, o le manaia, magiagi, e fai ai lau tala o magiagi, a, tulou le afioaga, a, Tasi lava le mea na ke iloa e ifo uma lava le au magiagi, paloka uma. O le mafuaaga tonu lava lena. Leaga taumafai le Afioga i le Komesina ia le Afioga foi ia Patea i le tulaga foi lele ina ia taumafai ia tasi lava le fale palota i totonu o le nuu, e te alu lava oe i lou nuu e te palota ai. A, a o mea ia mo rumors foi ia le fai mai Ou te iloa ina tagata palota. Se o ituaiga mea, se e te tago lava oe ia, a tago oe ia se'i lau fana e te iloa ai, a lako ua maua ua maua, ae lako ai ua le maua le maua. Mai leaga ua uma le aiga na o lea na o palota i o le Ae le iloa lana sui lea na palota i si aiga lea alofa mai. E ituaiga mea se o pei ona ou fai atu, o le atunuu lenei, o le atunuu fai mea mafai. E taua le sili lea aua o le tala lena fai mai se matua atu fiu e kuku le tumu ia fale palota le o ngā lenga matua i oe o ngā ngao ngao a ia a tatou fua ia ia langa le laitiiti a le itumalo lea sa na o le tasi lava a ae a tatou o loa i le palota tele foi lele lea e vaai o le tele o fale palota e tapena ina ia vaoia ai la le tulaga lena. Ia faafaigofie le galuega a outou. E te vaai i isi, i isi a nuu, e lua fale palota foi lele i ai, e pei ona aumai e Lio ia magiagi e fai faataitaiga. Na ese fale palota i uta, ese fale palota sa i tai, ona e tele le nuu. A, lona uiga, e faapena le faatofalaiga ia a le susuga foi ia Patea, aemaise foi o Lio ma le latou vaega, aua o latou tonu lava e tapenaga mea ia, ina ia vaoia ai le tulaga lena. Afai la e alu atu la e tumu le isi fale palota, sau i le isi fale palota, a o le latou nuu lava la e fai ai, a, ina ia aveese foi lena, lena mau ia o lo o faapea ona... Nā masalosaloga. Nā masalosaloga ia o lo o faapea ona i ai. Vagana le tulaga lea o le, o le fale palota faapitoa, Lio, ona o le isi tatou fale palota faapitoa i tua i o i Safata, lua. Ia e tasi lena foi lele vaega o lea e apalai lava e le tatou ofisa le tulaga lea o le fale palota faapitoa. Ia ona o le mea sa o tatou molimauina i le palota tele. Ia, manaia tele mea lea ua saunoa mai se ua toe faamanatu atu i le mamalu o si o tatou itumalo. Mo le silafia, e tasi lava le tatou fale palota faapitoa i totonu o le itumalo. O aso ia le tatou palota lea na palota tele, ia e tofua lava le nuu ma le palota faapitoa. A o le taimi la lenei, lea ua exercise ia le tulaga foi lea ina ia mafai ona tasi lava ia le nuu e agai uma ai latou, ia, aua o le palota faapitoa mo i latou foi e le maua le igoa o le lola. Ia, ma le foi le ese le itumalo e palota, pe a faapea o lea e te nofo i o i Safata, a o lea e te palota mai nei i Vaimauga 4, se faataitaiga. Ae mo le taimi lenei, le a la na fai le tatou palota faapitoa lea mo Safata 2, ia mo i latou la ia, leaga e i ai ituaiga tagata foi lele ua fefe, ua fefe le ituaiga mea faapea sole, ou te le i resitala, ua leai tatou te pesepese i le tagata e tatau ona resitala, a o i la lea e maua ai le tagata lena, ia, sau loa fai mai, e au alu ou te palota. E alu atu na, o se taimi ua sue, ae sue atu, e le se, pau la le tala a le tagata lea e le pulea le fale palota po o le AEO, e te agai la i o i Fusi, e fai ai lau palota lena. Ae a aumai la le palota a le tagata lena e sue atu i le ofisa, e leai lava sona igoa, o lona uiga e le faaaoga la le palota faapitoa lena. O le tulaga la lea, ia, e i ai le tatou palota faapitoa i Fusi, a o le palota faapitoa la lea e fai i i le tate, o le palota la lena e tusa, tusa ma le palota la e fai i le itumalo. A e mo i latou uma e faigaluega i le aso lea, afai ua e musu, yes, a faapea ua e musu e fai sau livi, ia po ua leai foi ni au livi, a ua e musu e te liu ifo pei. Lea la e avanoa le tatou fale palota faapitoa la, e te susu mai e faatino lau palota mo Safata 2. Ia a faapea, pei ona fai atu, a faapea foi ua e manao e te fia livi, ia, a fe faatomu lelei ou livi ona e agai lea. Ae i ai la le ituaiga mea foi lele, o lea ua e fai atu lau faanoi i le pule, ae musu le pule e te sau e faatino lau palota. Ia, e lavelavea la le tou fale faigaluega, e totogi la lau sala o lou le sau i te palota. Aua e tatau ona aumai uma faamaumauga, aua o le taimi lea matou te agai atu ai, ia faapea mai loa lau tala, malie leaga sa taofi au e le pule fai mai au o le a ma le a ma le a. Ia ona aumai foi lea o le tusi, ia e avatu foi lea aua leaga o le lau o le Tulafono, e le lavea la oe lea ua e le sau, ae tatau la ona totogi e le tou Matagaluega. Pe a faapea la e sao. Ioe, pe a faapea la e sao, ae a leai, ia malie e totogi e oe la $100. Le isi la vaega mau ke, o le aufai palota lea agai i le taimi lenei i tua, ia, o le ofisa. Ia, ua agai lava le ofisa e faatino, ona e tilotilo foi e le se itumalo tele tele. Ia lea la ua agai le matou ofisa e faatino, ia, i le tulaga foi o officials o le tatou palota. Ia, e pei ona ou fai atu, tatou faasoa foi. E i ai le tulaga foi lea, aua ne i fai mai mata e le aoga gutu. Aua ne i fai mai gutu e le aoga lou lima taumatau. Aua ne i fai mai lou lima taumatau e le aoga lou vae. Pei se tala faataitaiga lena o se good example mo tatou uma. Aua ne i fai mai ia le ofisa o palota, aua ne i fai mai le AEO, IT, e le aoga le PC. Aua ne i fai mai le PC, e le aoga le AEO. Aua ne i fai mai le AEO, e le aoga le EO. Aua foi ne i fai mai le auvaega le ofisa, e le aoga leoleo. Aua foi ne i fai mai le leoleo, e le aoga le media. Lea la ua silasila le mamalu o si o tatou atunuu, o lea e galulue uma totino ia, ina ia mafai ona molimauina le faatinoga o le tatou palota, ia aemaise foi ia le tulaga aotelega o le tatou ia aveese la le upu lea tatou talanoa soo, o le masalosalo. Aua o le mea lea ua i tatou, ia ua oo lava ua e tilotilo lava i le pepa palota, a o la e te masalosalo lava. Ia, na avatu foi se tuualalo i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi Safata, ia tuu ia lena mea o le masalosalo. Pei ona matou fai atu, ia, a o le camera lea, e gata le camera lea i i, a o le silafaga a le Atua. E sau lava misi le camera, misi apa o le fale, sau sao lava i totonu o lota loto, fesili ai lota ita. A o le faamasinoga pito i sili lena ona taua, o le faamasino e le alii o ita. Ia aua o le tele o faamasinoga ia e fai, e gata lava fai faasalaga foi. A o le taimi tatou te o ai e valaau le alii ia tatou, tama foi lea fai mai, ua e pilima. Valaau loa le alii, o faamasinoga pito sili la ona taua i galuega ia e faatino. Ae mo le itumalo o Safata, ia, pei ona matou fai atu, ua tou toe tino, sao le tala foi mea foi ia sau mo TikTok foi, ua tou tilotilo mai le tagata. E kai faapena la se ata le tau momoli. Ua tou tilotilo mai le ata. Ua tou tilotilo mai. Ua tou tilotilo mai le faasao lea. O le faasao lea e tatau ona e faatinoa i le aso o le palota nei, ia faatasi ai ma le aso Faraile. Ta te le iloa foi lava po o le a le mea e ala ai na le iloa ai fai le palota. E le mafai ona misi le se faiga palota ma le ma le ma le. Aua e te alu atu lava ua ou lalo fau e saunoa. Te alu atu e fai lau palota, o la le oka se makamaka tetele o le o le faasao la e tuu mai luga o e faapena le faiga o lau o lau palota. Ou te le iloa la po o le a le isi mea la ala ai ona toe fesiligia. O la i ai ma le la i ai ma le ata, vaai lena mea ua faaopoopo foi e le Ofisa, e le gata le le igoa, le igoa. Ia a faapea e faaletonu le sipela, tilotilo i le ata, a, tilotilo i le ata foi lele pe a faapea e tele, aua e tetele ia o suafa o sui tauva, ia tilotilo i le ata e faigofie ai ona maua lau faaiuga. A, ia pe tasi lena mea fesoasoani. O ua laku, ua o ke iloa le E le tatau ona sese se palota. Aua la kua kikilo aku o le matua ika i le tagata lea e alu i le palota tago loa matua oosi e le ekisi loa e E malie la le e malie la le example o le ituaiga mea lena foi lele o tala ae foi lele ia ai e faatino le palota. Ia, o le ituaiga, ia, avatu foi nai scenario le lea. O le palota lea na mavae atu nei, a, o aku loa le isi ulugalii, o kikilo, sole, la e masau atu savavali, o lea savavali sao atu, a, a la e faalogo, la e fai mai a le, i mau o le ka fai lau palota, e loo matua le, le fai anga se toeaina. La la uki e fai mai o si vaega le matou te galue, lio, faamolemole le fai mai pe mafai ona fai atu, fai atu o le a se mafuaaga? Ae fai mai, e leaga maka, ma ko lea le lau faguvai le i. Ma ou fai atu i le toeaina, se kikilo, e iloa mai le ka faguvai ma le koiga, lea ou te iloa, fai atu susu mai e fai lau palota. Le isi lea vaega lea ua oo i ai le tatou talanoaga, a, se i aua te faalavelave fua oe i le palota a le isi, a. Fai le filifiliga a le isi, ae se toeaina, aua te faalavelave fua i le palota a le loomatua. A, ia, aua foi le loomatua, aua te faalavelave i le palota a le toeaina. La ua aumai e le alii le tagata i le mafaufau o le toeaina, oi o le tagata lea ou te ono faasao ai. A, e tele lava tulaga na, ona e i ai foi lava ia matou foi Tulafono e limataitaiina ai foi si vaega lea. Ma o le tagata e i ai lona manaoga, a, lona lona soifua, e i ai ai fesoasoani. A, o isi tagata, sole, ua ua nofo lava mai, lafo mai, o se tagi, o se tegi na e leaga le ulu. Ae matou lea Tulafono e le mafai ona palota se tagata e leaga se ulu. A lea, a lea omai fai mai, o se tegi na e leaga le ulu, fai atu loa, fai atu loa i le tegi. E, e malamalama i tatala e fai atu ma le tegi, ia ke malamalama se E leai ma se leaga o le ulu o ia. Ah, ka mafai e mimilo. Fai mai ka e mimilo foi. Ia a lea e maua. E agaga avatu faafautuaga foi le tatou itumalo. Sau lava oe, sau oe i lou loto malie. Ah, o le o le Faafetai saunoa Lio. Ia lo tatou itumalo i Safata 2, ia o lena 1920 le aofai o le tatou lola, ia e tatau ona palota, palota uma i le aso lenei, ia ma le aso Faraile. Na ua outou faafofoga ma silasila mai, saunoa atu sui o le Ofisa o le Komisi, a misi la nei ua le mafai ona e palota i le aso lenei ona e te le i resitala, o lo o avanoa le aso Faraile. O na e ono a tatou fale palota, a, e ono nuu o le, o le itumalo, Nuusuatia, Vaiee, Fusi, Fausaga ma Tafitoala ma Mulivai, ia agai loa i ai e faatino ai lau palota i le aso Faraile. A o le aso e tapunia i le ta o le 3 tatou fale palota, a o le aso Faraile e tapuni i le itula, i le itula e 4 le aso lenei, a o le aso Faraile e tapunia i le itula e 3 i le afiafi ia tatou fale palota i le aso lea o le, o le faiga palota laitiiti a le itumalo Safata 2, ia ma le tatou faitauga aloaia e faatinoina i le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i le Aso Toonai. Ia, ae manatu se i vagana i ai se isi vaega Seumanutafa e te fia saunoa i ai ae le i taualugaina le tatou A, a, Seumanutafa, ia onosai lava, o lea e matau atu, o lea ua toe asiasi atu foi Dwayne i le isi pito o Safata, o le a se i taliu atu i ai, po o le a se tala mai a Dwayne, po o fea ua agai i ai le tatou faiga filifiliga i le aso lenei o le palota muamua po o le pre-polling. Talofa Dwayne. Ia, faatalofa atu Maui, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Seu, ia aemaise foi ia o le fetalaiga ia Lio. Ia, o le tou sasi e tolu foi, ia o lo o mafai pea ona logologo puialii lo tatou atunuu, aemaise lava ia o le itumalo lenei o Safata 2 e ala i le latou faamoemoe i le aso, ia o le latou palota laitiiti lea ua amatalia ia i le, i le latou pre-polling ia i lenei foi vaega o le, o le aso. O lea ua toe 3 itula o totoe ona tapunia loa lea o le tatou fale palota lenei ia i Vaiee le EFKS. Ia o lo o faatino ai ia le tatou palota muamua o le faiga palota laitiiti a le itumalo Safata 2. Ia pei ona toe piiama ma toe fono faapipii foi ia i le vaega e ao ona silafia le tatou atunuu. Ia e 52 tagata e mafai ona palota i le aso. Ia e 6 afioaga o lo o i totonu ia o lo o i le itumalo lenei o Safata 2. Ia ae 3 ia sui tauva. E 2 sui tauva alii ma le sui tauva tamaitai e toatasi. O Lelewa Suataga Aso o le sui toatasi, o Toleafoa Losalia Sagalala Niumata o le sui toatasi, o le sui tamaitai foi lea, ia ma le susuga ia Tuia Pu'a Fuatogi le Toa, ia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le FAST. Ia mo le silafia, o lea lava e gasolosolo mai lo tatou atunuu, faafofoga atu foi ia ma matau atu foi ia i nisi o folasaga o lo o faapena ona saunoa i ai fetalaiga ia Seu aemaise foi Lio. Ia na o i latou lava o lo o mafai ona fesoasoani i nai o tatou tinā ma tamā matutua, ia po o i latou foi o le au malolosi, ia o fanau. Ae a oo loa ina faatino e te alu i totonu o le potu foi lea o le a le pupuni e na o oe, e le mafai ona agai ia le tagata foi lea o lo o faapena ona fesoasoani i le matua. E ua na o le tinā lava po o le tamā lava ia e faatinoina lana palota. Aemaise foi i latou o lo o i ai aafiaga tumau o le soifua. E i ai lava le fesoasoani a le tatou Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ia i totonu o le potu lea. Ae le mafai e se tasi lava o se isi sui o le aiga, auā e se i talitali uma le faatinoina o le latou palota ia i le aso Faraile pei ona faatino ai ia le palota laitiiti ia le tatou itumalo Safata 2. Ia o lo o faapena lava ona sologa lelei mea uma i lenei foi aso, ia maualuga ai pea le viiga o le Atua, ia ma o lo o faagasolosolo mai foi ia nisi o mamalu o le tatou itumalo lenei o Safata 2, ia aua foi le latou faiga palota ia po o le pre-polling ia o le itumalo lenei o Safata 2. Ia ae faamalo atu i le tatou atunuu, malo i le tapuaiga ia i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ia aemaise foi ia o taitai o le tatou atunuu, ia ma i latou foi o lo o faapena ona maimoa mai atunuu mamao, aua o le mea moni lava ia o lea e tuusao atu a tatou faasalalauga ia mai nei ia i le tatou nofoaga lenei a le EFKS i Vaiee. Ia e le o vaaia lava se tulaga foi lele e ono faalavelavea ai le faatinoina o le tatou galuega i le aso. Ia ae faamalo atu foi i le Afioga i le Komesina Lagolago, ia aemaise foi ia o le tatou aufaigaluega ma le Matagaluega o Leoleo, ia o lo o faapea ona taulamua ia ma faagasolo foi ia galuega ia mo lenei aso muamua. Ia ae o le aso Faraile lava ia e faapena ona tatala uma ai ia fale palota nei e 6, ia ua faapena ona lautogia e faatino ai le palota a le itumalo lenei ia o Safata 2, aua se latou sui ia po o se latou tofi foi faapena ona seei le nofoa ia aua foi ia upufai a le tatou Fono Aoao Faitulafono po o le Fono a le Palemene. Aua o lea ua toe foi mai e faatino le latou faiga palota ia ina ua faamavae mai le latou sui sa i ai, ia e faapena ona ulufale atu ia i se isi foi Vaega Faaupufai pei ona lausilafia e tau le toe faailoa le vaega, ia aua foi le lausilafia e le tatou atunuu. Ia ae pei e na o ni vaega na e tau ona faailoa atu i le tatou ripoti mulimuli lenei. Ia nai o tatou fale palota faasavali ia i nei Upolu, ia o le tatou falemai tele i nai Motootua, o le tatou vaega o le faamamatoto, ia aemaise foi ia o le nofoaga i Mapuifagalele. O le fale palota faapitoa ia i Apia nei, ia po o Upolu nei, ia o le potu fono pito i lalo ia le tatou ofisa a le tatou maota le Tate. O le fale palota faapitoa mo Savaii, ia o le fale Samoa le ofisa o Tinā ma Tamaitai i Salelologa, ia aemaise ai foi ia nisi o vaega o lo o faapena ona faatino ai le tatou faiga palota a le itumalo lenei e Safata 2. O le aofaiga lava ia o le lola palota ma i latou o le itumalo lenei o le a mafai ona palota mo le palota laitiiti lenei e 1920. Ae i le faiga palota tele i le tausaga ua tuanai atu, ia na o le 1736. Ina ua toe tatala ia le lola palota mo i latou e toe resitala, ia na faaopoopo ai tagata e 184. Lea la e maua ai le numera lenei e 1920. Ia mai le 1920, na o le toa-52 i latou ia e mafai ona palota i le tatou palota muamua pei ona i ai le faamoemoe i le aso. Ia talitonu o le tatou lipoti mulimuli lena Maui, ia aemaise foi Seu ma Lio, ia o lo o faapea ona mafuta mai le tatou ofisa autu i inā i Mulinuu. Ia faamanuia tele le Atua ia i toega o lenei aso, ia aemaise foi o le tatou aufaigaluega o le Ofisa o Faiga Palota o lo o faapena ona faia le galuega tele ia o lenei aso, ia ma le aso ma le aso Faraile, ia ma aemaise ai foi ia o le tatou Matagaluega o Leoleo ia o lo o faapena ona mataituina ma taulamua ia o i le ala i le saogalemu, ia aemaise ai foi ia o le taumafai e tausisia le Tulafono ia o tatou faiga palota pei ona silafia e le tatou atunuu. Ae manuia tele, ia ae toe taliu atu ia tatou faasalalauga ia mai nā i le tatou ofisa autu i Mulinuu. Tofa soifua. Soifua. Ia, ua faamalo faafetai lau Susuga Dwayne, aemaise foi le tatou aufaigaluega a le TV9 ma le Siufofoga o Samoa, le 2AP, le Susuga ia Isaia ma Masoe, ia ma Manuao ma la outou team sa malaga atu ia mo le tuuina mai o tatou lipoti. Faafetai mo le lipoti matagofie lea ua silasila lo tatou atunuu ma faafofoga foi, ia aemaise o le tapuaiga a le Afioga i le Komesina, ia ma le mamalu o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e tusa o le tatou lipoti aua le faamoemoe o Safata numera 2 i le latou palota muamua i le aso. Ua outou gapatia foi ma laina, ia ona o le taumafaiga o le tatou galuega. Tatou feiloai mai fanua, manuia tele le agai mai Dwayne, faasoifua ia. Ia, o le na alii Lio ma Seumanutafa ua silasila atu foi le tatou lipoti faaiu na o lenei aso mai le itumalo o Safata numera 2, ia mai le sui faasalalau o le tatou alaata le TV9, ia ma le Siufofoga o Samoa le 2AP. Ma e ou te talitonu, ia, o le a faapea ona manuia le faagasologa o lenei aso seia maea ma tapunia fale palota i le tā o le 4 i le afiafi o le aso. Ae lafo atu lenei avanoa pe i ai se isi vaega e te lua fia saunoa ai ae le i faamaeaina le tatou faatalanoaga i lenei foi vaega o le aso. Ia, toe tasi lava le faamanatu lea, ia ona tuu atu lea ia Seu e faauma ia le tulaga lea o tatou palota ia e faitau pei lea o le palota i le aso lenei. Ia mo le nofo silafia i le mamalu o le tatou itumalo, ia aemaise foi le faafogafoga a le mamalu o le atunuu. O le tatou pre-poll, ia e maea loa ona faatino i le aso lenei, e le faitau la i le aso lenei. A maea e ave sao lava i le Ofisa o Leoleo e loka ai, ia a faatoa aumai lava lea i le aso lea o le tatou official count. Ia faatasi foi la ma tatou palota ia faasavali, lea e faatino i le Aso Faraile. Ia faatasi ai ma le tatou palota faapitoa lea e faatino mai i Salafai. O palota la na faatoa faitau lava i le aso o le tatou official count. Mo le silafia ina ne i faapea ane foi faapea o le a le mea ua le faitau ai, ae mo le silafia, ia o le tulaga lena, e uma loa aua e uma ona soka, ia soka loa laia lea mo sui tauva, ia faatoa faitau ai loa lea o le tatou palota, ia i le aso o le tatou faiga faitauga aloaia. Ia o le toe soso atu lena, ia ina ia mafai ona maua le malamalama i le mamalu foi o le itumalo, ia aemaise foi i latou ua mafai ona maimoa mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Faafetai. Ia, malo saunoa Lio, faafetai lava ua e toe faamalamalamaina le tulaga lea, ona e pei e tasi lea tulaga e i ai lava le masalo o le tatou atunuu, ia ona o le fai mai, pe o le aisea na le faitaua ai palota i le aso na uma ai. A o lea ua maimoa mai le tatou atunuu, faafofoga foi, ia o lea ua faamalamalama e le tofa ia Lio le tulaga e mafua ai ona le faitaua tatou palota muamua i le aso lenei, ia ae faatoa faitau i le aso Toonai, a, o le sao lea, le tatou official count, ia po o le faitauga aloaia. Lafo atu Seumanutafa. Faafetai tele lava, ia ua tatou i ai foi i le siui o le tatou faasoa ma le tatou polokalame i lenei foi itula o le aoauli e pei ona i ai. Ia, le faamoemoe, ia, o lo o alo i ai le itumalo o Safata 2, ia, mo le faatinoina o le latou palota laitiiti, ia, o le palota muamua lea e faatino i le aso. Ia, e faafetai tele lava Mauisiisii ma le ofisa nei, ia, ona o le mafai pea ona maua le avanoa, ia, e faailoa ai leaga o le faanaunaugga lea o le Afioga i le Komesina, ia aua lava ne i faalilolilo se galuega a le ofisa lenei, lea sa o tatou galulue faatasi ai i le a o tapena le palota tele le la foi tausaga, ia ma faasolo mai lava palota laiti o faapea lava ona o tatou vaavaalua pea, faailoa mea uma lava, le oo i le palota lea e pei ona i ai tatou ripoti mai tua, lea lava ua silasila mai le atunuu. Ia, i le faatinoga o le galuega, faatinoga foi o palota i latou o lo o agai atu, faatino ia latou palota, faapena foi i le Aso Faraile, ou te iloa tatou te toe mafuta foi, ia, ae aumai ai tatou ripoti mai fale palota e pei ona taua mai atu ai. Ia, o le agaga lena o le Afioga i le Komesina ma le ofisa nei, e leai se mea e, ina ia manino lo tatou atunuu. O le atunuu o tatou, le atunuu kemokarasi. E le o se atunuu foi lele faakomunisi e pule toatasi ma e o ai lava e fai mai i o, fai lena. Ae ia manino, malamalama mea uma. Ia, e oo lava foi la ia tatou faitauga aloaia lea tatou te galulue ai lava, manino mea uma i le faafofoga mai a le atunuu, ona leai lava lea o se tuufesili ma le tulaga o lo o faatino ai le galuega. O le mea lea e avatu ai le faafetai i lenei foi vaega o le aso, ia, ma le faamoemoe o lo o faamalieina le faafofoga a le atunuu i le taumafai atu. Ia, o le a foi se ma faamatalaga mali'o ua le tautamalii i lenei foi faatalanoaga i lenei aso, ia, e momoli atu ma asuasu atu ai malu i puega. A o le agaga atoa, faaaoga ai le gagana lea o tatou te tautatala ai i aso uma, ia, e taumomoli atu ai le feau ina ia faigofie ona malamalama lo tatou atunuu, aemaise o le itumalo o lo o auga i ai, ia, le palota laitiiti o lo o tapena nei. Manuia o faiva manaia Maui, aemaise o le faigaluega i lenei aso. Ia, faafetai foi mo le matou avanoa ma le faamoemoe, ia tatou te toe feiloai foi i le Aso Faraile. Faafetai. Ia, ua ma faamalo saunoa a Seumanitafa faapea foi lau tofa Lio, o lena ua maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu, ia, i le faatalanoaga foi ma sui o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia, aua le faamalamalamaina o vaega uma, a o alo le itumalo o Safata numera 2 i le latou faiga filifiliga muamua i le aso faapea ma le aso Faraile o le vaiaso nei. Ia, Safata numera 2, tau ia ina ia alofagia e le Atua lo outou faamoemoe ina ia faia lau filifiliga ma le faatasi mai o le Alii, pei ona saunoa le tofa ia Lio. Ia, aemaise foi faafetai atu foi ma faamanuia atu i le tapuaiga a le Afioga i le Komesina, ia, ma le mamalu o lo outou ofisa e tusa a o alofaiva i le faamoemoe o lenei aso, ia, ma le aso Faraile o lenei vaiaso. Tatou toe fetapa'i i le aso Faraile i le isi foi a tatou faatalanoaga, ia, ae mo le taimi nei, Samoa e, ia, e pei lava ona saunoa Seumanutafa, ia, o le a se upu ma se gagana ua laavale lau faafofogaaga, ia, malu ave i fale i outou finagalo, faamagalo a outou auauna taumafai lava auauna vaivai e tautuaina lau faafofogaaga ma lau maimoa. Manuteleina lenei aso i ona faiva ma tiute, aemaise o lavasiga eseese o feagai ma lo tatou atunuu. Faasoifua ia.